Pradhan Mantri Narendra Modi buskang 24 April wo tre Kashmir wo ni Sombar jila yagnaima wo Panchayati Raj ni sal palao ni thing yo thanng ye mai yag soi nai. Jammu Kashmir ni 370 dara no sbai yagmo ni yakgu wo PM ni bo poila Jammu Kashmir wo thanngmo. PM thanng ya ni skang Jammu Kashmir ni police tre nainthao rao kaham khe zaga no naichom ye tong yag ha. Naichom yagmo ni zaga wo kaham krung khe joto narbai rao phai ye mai manma bandra joto zaga kaham krung khe tong yag ha. PM Modi Polli Para hingnaima wo Panchayati Raj ni brouh rao no lamsao nai. PM ni loge Jammu Kashmir ni Uporajyapal Manoj Sinha, Panchayati Raj Montri Griharaj Sinha pho tongsoi nai. PM Modi Jammu Kashmir wo thanng ni salnoi skang blung brouh bai kaulai ye CISF ni keha jawan thoi ha. Abo ni baoh ye Jammu Kashmir wo kaham naichommung naichom tong ha. Aro ni Jammu Kashmir ni police tre sosostro dol